Pamiarsa, pidabdab nyanggra pamargin KTT G20, silih tunggilnyane kasiagayang olih pelayanan keimigrasian ring Bandara Ngurah Rai, antuk nyiagayang tigang konter panureksan dokumen keimigrasian pamekas majeng uleman VIP. Parindikan inucap kabaosang olih Kepala Kantor Wilayah Kementerian Hukum dan HAM Provinsi Bali, Jamaruli Manihurup. Jamaruli maosang, paiketan dane nenten nincapang pamidabdab sajeroning nyanggra G20, rumasuk nenten malih ngawewehin kawentenan petugas. Paiketan dane wantah negepang antuk nyiagayang sumber daya manusia utawi SDM miwah fasilitas sane salami mamargi. Sangkaning daweg riin, sampun lumrah nampenin acara internasional. Cutetnyane, ring Bandara Ngurah Rai wenten 16 konter imigrasi sane kasiagayang antuk ngayahin para delegasi. Saking kawentenan 16 konter pameriksaan dokumen keimigrasian inucap miwah tetiga konter sane kasiagayang khusus majeng jalur VIP. Selanturnyane, 13 konter sane tiosan kasiagayang antuk ngayahin ring terminal kedatangan komersil. Konter VIP sane kasiagayang punika selanturnyane ngayahin tamu kepala negara utawi delegasi tingkat menteri. Ring soang-soang konter VIP punika taler kasiagayang kalih diri petugas. Denpos nguningayang.